Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mui onórar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onórar muúntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Arkanot Rohingya ókkol asé, itaráre Mog bagi gólibolla bolazuri saf dedde híinotta. Zibá niki Bangladecór advisory government asé, ibá UN General Assembly zaiyé ar zibá niki Amerikar president asé, ibár loi dola óibo de híinotta Bangladecór organization ókkolor torfóttun Mog bagiye zulum goredde híinore condemn goijjé de híinotta aró oinno hóbor ókkol loiyóre onórar muúntu házir ói. Foila sátot Arkanor maré yar age becá-becí larái ónor zoriya ziín Mog bagi ókkol asé, ítara becá-becí moijjé yiánolla buliyóre noiya fous ókkol goláibolla buliyóre hás gorí Mog bagi ziín niki asé, ítara Mogore ar Rohingya ókkolore ziín niki town Buthidaung, Maungdaw, Rathedaung, Pauktaw, Punajueng baade oinno ziín niki Arkanor town ókkol asé, iínor maré 14 bosóror uore lótiyóre ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, itaráre bolazuri hámoká fottí górottun ekzon ekzon diya foribó buli hoi saf dedde yiánore daházar. Ar dina faredde óite gile tuaiyóre 10 lak tiañ diyóre endilla manúic uggúa diya foribó buli hoiyóre domki ókkol de. Ar ossú zodi nodedde óite gile, dina faredde óite gile, ziín niki family ókkol asé, itaráre tuáñra koumor goddar ókkol buli hoi bazáiyóre Mog bagir gáñthi mari lizai maradóra goríyóre tiañ foicá usól goredde buli hoiyóre Poktóttun ekzone hoiyé buli hoi Mongdo Daily News or maré leikké de yiánore yó dahá giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara nojuwan fuain ziín niki asé, itaráre bolazuri dola gorí tarár fous or maré golaiyóre héndilla farede torika híin loiyóre tará goláibolla kucíc goillé yó ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, ítara héçe nogóli nizor jan basai farede torika loiyóre héndilla oinno town ókkolor maré zaibolla mojbur ódde yiánore daházar. Ar Arkanor maré ziín Mog bagir tiañ diya media ókkol asé, ítara héndilla misá hotá hoódde, Mog bagiye kobza goijjé de zaga híinor maré azadir sáte aza gorí fare, solafira gorí fare, honó hoda muckilati nái. Zendilla military council or control ot accíl de, éttun aró ehón azadir sáte lorasora gorí farer buli hoi Mogor media ókkole héndilla hoilé yó practically saádde óite gile becá-becí Mogor zulumor maré Arkanor bácinda zedún niki asé, ítara zulum hádde yiánore yó daházar. Aró héndilla Mog bagir torfóttun ziín nicár dabai ókkol, nicá ókkol, tará nize baze banar iínore solaibolla buliyóre héndilla Arkanor maré bidecítta nicá ókkol, biyar ókkol ar nicár dabai ókkol ziín niki asé hás gorí bidecítta yó ar decór bútore banadde héndilla ziín Yangon Mandalay ziín niki asé, iínottun biyar ókkol aiyé de iínore dá Arkanor maré nobisibólla ar estemal nogoríbolla buliyóre héndilla order diyé buli hoi hoódde yiánore yó zibá niki Mogor media Western News or maré leikké de yiánore yó dahá giyé. Ar ítara hoódde Yangon Mandalay Naypyidaw ziín niki town ókkol asé, iínottun nicá ókkol, biyar ókkol baade wafat zedún niki héndilla nicár dabai, nicár ziín niki biyar ókkol asé, iínore bisi nofaribó buli hoi ziín Mog bagi ókkol asé, ítara order diyé buli hoi, zibá niki Nuba One buli hoiyóre said eta Mog bagir asé, itarar torfottún 21 tarikká héndilla social media mare distribute gorédde héndilla dahá zar. Ar Septemboror 19 tarikká ze niki báttun aníyore Arkanor mare bisedde basiyot asé, inore hótom goríyore héndilla muúntun ar bisi nofaré fán saf gorí bon gorí félaibo. Yáni Mog bagi hóde hítarar torfottún nicár dabai ókkol Arkanor mare hás goríyore niyalar ar nicár cisbis ókkol ze niki asé Arkanor mare félaiyore beggúnor adot banai bar mikká adda bisi bolla ar decór bútore ze niki asé inore yó borbad dibolla buliyore Mog bagir kucíc ar uggúa dhoóñr asiyar mare gangster bonibolla Thóimiya Naingor torfottún kucíc gorédde yíanore yó dahá zar. Ar ze niki Ruáingar mamela asé, hás gorí Mog bagiye Ruáinga koumor uore zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla buliyore héndilla Bangladecór kessú insani hókor organization, zibá niki United Youth Movement Bangladesh buli hoi asé, íbar torfottún cúkkurbaré uggúa demonstration goijjé, zibár niki terrorist Mog bagi asé de hítara Ruáinga koumor uore gorédde zulum hínore tará condemn goijjé ar genocide ore rukíbolla Bangladecór hókumotor dá duniyare dorhás goijjé de yíanore yó dahá giyé. Tará jumar nomás foronor baade uggúa human chain hísabe sticker ókkol, banner ókkol loiyore zedún niki decór media ókkol asé, itarar muúntu uggúa dórona diyé de yíanore yó dahá giyé ar tará demonstration goijjé de ére. Zibá niki United Youth Movement Bangladesh asé de híbar General Secretary Toufik Ilahi hóde íbar torfottún hóde uggúa powerful speech diyé, zibár mare ASEAN dec ziín niki asé, ínor mare hodún endilla community asé de ziínore niki sai sitiyore kanuni torika loiyore zulum goijjé ar genocide goijjé de endilla gorí aiyér de 100 bosór foijjonto óigiyé goi, aij foijjonto gorát asé. E community ínore bútor gua hísabe beca beci zulum ottasari ókkol gorér. Tará héndilla Arkanor mare zorurot sára insánor dóil tarár zominottún bair gorí der, tarár zominor mare musolman de yíanolla taráre sáza ókkol der ar taráre bicí deri foijjonto óiye de lagatar zulum ottasari ókkolor zoriya tará héndilla lekáfora gorí nofarér ar dórmor azadi nofa, insani hísabe taráre nogone ar itarár muúmor zindegi sáf gorí andár gorí félaiye. Aró híbaye hoiyé de, Ruáinga koum hóde hín decór torfottún kanun banaiyóre endilla zulum ottasari gorédde, héndilla zulum hádde gua koum ar taráre Arkanor mare asé de híanor dá buzái félaibolla ar tarár Mogoror dá militaryr moksod ziyán niki asé, yián Ruáinga sára Arkan banaibólla, ar tará age lóti accíl, aijja yó asé, muúntu yó lagatar solat tákede, héndilla dahá zadde yiánolla lagatar tarár uore maradóra gorér, ar murder gorér, rape gorér, ar tarár cisbis ókkol lut gorí féler, ar héndilla gorí aiyér de 100 bosór ói zargói. Ar becá bicí goni nofaré de hédun Ruáinga mari félaiyé, ar Ruáinga ókkolor zulum boyan gorí nofaré de héndilla buli hoiyóre Toufik Ilahi hoóde íbar torfottún hoiyé de yiánor yó zana giyé. Aró híbaye 2017-or genocide-or crime ziín niki óiye, iínoré refer goríyoré hoóde, 2017-or mare 36,000 foijjonto Ruáingare héndilla kotole am goijjé, ar ziín niki junta military asé, hítara adda terrorist Mog bagi miliyóre Ruáinga koum 36,000 foijjonto hótom gorí félaiyé, 50,000 foijjonto Ruáingar maiyafuaindóre rape goijjé, Ar iín Ruáingga koumor zulumoré bordac gorí nofarí, miliyon foijjonto Ruáingga Bangladecór mazé rifiuji bonibolla mojbur gorí felaiyé. Ar 2017-or ziín niki dhoror kaháni asé, iínoré lagatar Mog bagi terrorist ziín asé, itarar torfóttun aijja yó lagatar cúru goijjé, aró héndilla zulum gorí goríyoré balazuri Bangladecór héçake fargarai feler, ar tará Mog zomin banaibólla buliyóre kucíc gorér. Ar ziín niki Mog koum ókkol asé, itará bicí deri foijjonto ói aiyédde Ruáingga koumoré kidnap gorí, Bangali ókkoloré kidnap gorí, ar taráre oinno mikká lizaiyóre bisi feler. Ar Mog bagi ziín niki asé, itará tarár ekkóta zomin banaibólla ehón tará ódode yar age ajenda ziín niki accíl iínoré kamiyab goríbolla kucíc gorér. Aró spikar ókkolé dahái didde ziín niki intarnecenal duniyar sinta báfana ar duniyar human rights organization ókkol, Human Rights Watch asé, baade Fortify Rights asé, endilla organization ókkolor torfóttun ziín Mog bagi asé, hítara geopolitical strategic hísabe Ruáingga koumoré Arkanor mazé zulum gorér ar Arkanottún háli ói zaibólla buliyóre balazuri Bangladecór mazé faraibólla mojbur gorér. Ar Ruáingga koum ziín niki asé, ítara Bangladecór mazé táito nosaileyó, zaito nosaileyó, militari ar Mog bagi miliyóre taráre Bangladecór héçake fargarai der, kintu Ruáingga koume saádde tarár zominor mazé tará izzotor sáte, hefazotor sáte wafes zaibólla. Goto hoek macór bútore ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáinggar fara 48cán foijjonto sáf goríyoré furai di félaiyé, ar becá-becí Ruáingga éçe 1,70,000 yáto 1,80,000 foijjonto Ruáingga gór sára bari sára ói giyé goi. 5,000 foijjonto Ruáingga ziín Mog bagi militari asé, ítara yiántun mari félaiyé, hás goríyoré Mongdu thon diya niki asé, yiánor mazé 4 taríkottú 5 taríkor mazé endilla daibi óilla gór saríyoré soror mazé toitta zaiyóre tíaiyé goi de héçe edda Mog bagiye mariyóre 200or uore foijjonto Ruáingga mari félaiyé, éçe bútore kessú maiyafuaindóre refó goijjé buli hoó hítarar elannamar mazé lekí. Aró hítarar torfóttun hoódde, ziín niki Mog bagi asé, hítara duniya thíyar mazé Ruáingga ókkol foóñsai doonor mazé, dalali gorónor mazé yó ciyar asé, ar ítara hás goríyoré Arkanottún 1,50,000 foijjonto Ruáingga 2017 baade lótiyoré oinno decór mazé fargaraiyé ar Ruáingga ókkol biccé. Ar iín fargorónor asól zimmadar óilde Mog, ar hítara drugs ókkol ziín niki asé, tablet ókkol, hás gorí yaba tablet ziín asé, ítara héndilla Bangladecór héçake bosóre 35 miliyon dholaror yaba tablet ókkol Bangladecór héçake Mog bagiye foóñsa, ar ziín niki tabletor zoriya Bangladecí yut ókkol hás goríyoré borbad zargói, ar tarár zindigi ar social decay ziín asé, iín hótornak zagar mazé fori zargói, tarár future borbad zargói. Yiánolla aró tará demonstration goijjé de héçe hoódde, Mog bagi terrorist ziín asé, hítara ziín niki nicár dabai ókkol, yaba tablet ókkol Bangladecór héçake fargorónottú norukédde óito gile, tarár ziín niki moksód asé, Arkanor ziyán niki doriya, Bay of Bengal ziyán niki naf doriya asé, yiánoré tará kobza goríbo, ar Bangladecór Sitangor fara zaga ziín asé, iínor mazé yó naettefakiyot fózat foida goríbolla buliyóre kucíc goríbo, ar fara zagar mazé asé de Marma, Mog ziín niki asé, itaráre átiyar ókkol saplai goríbo, yíanolla añára nizam mari táki nofariyum, endilla ekkán mosibot aiyér de yíanot. Aró hítara declare goijjé de, ossú zodi Mog bagiye tará genocidal crime ókkol lagatar gorédde óite gile, ar Ruáingga ókkolore zodi lagatar Bangali terrorist buli hoiyóre dhake de óite gile, tará hás goríyoré Arkanoré kobza gorí félai faijjé hén hoódde óile Rohingya refugee ziín niki Bangladecót asé, itará honóto mare Arkanot wafes zai nofaribó, yián becá-becí sintar hotá. Aró hítara dhak diyé dé, zibá niki Bangladecór interim government asé, ibár torfottún zoldittú zoldi nizor decóre sóolibólla buliyóre action loibólla, ar ziín niki international community asé, itaráre Mog bagi ziín asé, itará terrorist organization hísabe duniyaiye elan goríbolla Bangladecór hókumotor torfottún saf diya foribó. Ar hókumotoré tarár torfottún dorhás goijjé dé Rohingyar maamalar genocide ziín niki asé, iínor maamalaré duniyar kuth ókkolor mare bisar gorá zouk. Ar Mog bagi ziín niki asé, itará Bangladecór fara zagar mare tarár operation ókkol solai nofaré fán Bangladecóttun yiánoreyó sóiyi step luwa foribó. Aró itará demand goijjé dé, ziín niki Rohingya refugee asé, itará nizor zominor mare izzotor sáte, hefazotor sáte zai fara foribó. Héndilla tará ziín niki demonstration goijjé hín United Youth Movement Bangladesh President Mudaif Suleiman hoóde, baade media secretary Khubaib Mahmud hoóde, itarár torfottún mediaré hoiyé dé, héndilla onorá hás gorí video mare dekór, onorá hínor babote buzí faijjó buli acá gorír. Ar zibá niki 70 Novemboror UN General Assemblyr boithok e bosór yiántun, ziyán niki Amerikar New York asé, yiánor mare óibo dé, híbar mare házir óibolla zibá Bangladecór interim governmentor advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde híba goto hailla ziyán niki New York asé, yiánor mare zaibolla héndilla entezam goijjé, kintu noza, aidde hailla héndilla zaibo hoódde yiánoreyó hóbor faa giyé. Ar zaileyó foóila sátor mare zibá niki Muhammad Yunus asé, ibá loiyóre Amerikar President Joe Bidenor dormiyanir mare uggúa alok mocora goríbo hoódde yiánoreyó zana giyé. Ar 24 tarík September 2024 din hás goríyoré interim governmentor representative loiyóre, Joe Biden loiyóre mocora goríbo. Ar iínor babote zibá niki Touhid Hossain asé, ibáye media ókkolore 21 taríka hoiyé dé yiánoreyó zana giyé. Ar zibá niki Doctor Muhammad Yunus asé, híba UN General Assemblyr side meeting or mare hás goríyoré zibá US Secretary General Antony Blinken asé, ibár loiyó dola óibo, baade European Commissionor President Ursula von der Leyen hoóde ibár loiyó dola óibo, UN Secretary General Antonio Guterres loiyó dola óibo, baade UN High Commissioner Volker Turk loiyó dola óibo, baade World Bankor President Ajay Banga hoóde ibár loiyó dola óibo, baade USAID Administrator Samantha Power hoóde ibár loiyó dola óibo. Ar tará dui decór dormiyanir mare hás gorí bilateral meeting uggúa uggúa alok alok goríyoré óibo. Ar héçe bútore Rohingya koumolla abasó tulibo hoódde yiánoreyó zana giyé. Kintu zibá niki Indiar Prime Minister Narendra Modi asé, ítar loiyóre bilateral meeting nogoríbo, eén hoiyóre endilla media ókkolore juab diyé dé yiánoré zana giyé. Ar zettót mare 70 Novemboror UN General Assemblyr boithok óibo, ibár mare hás goríyoré duniyattún UN General Assemblyr through ekkán saf message cúndor goríyoré Bormar maamalaré hál goríbolla duniya tíyaye mili zuliyóre ham goríbolla buliyóre New Yorkot baade Britishor London townor mare Bormar kessú decítta ókkol miliyóre hás gorí uggúa demonstration goijjé, zibár mare Bormar maamalaré sóiyi torika loiyóre hál goríbolla dá, zibá niki comotho asé, ítare Bormar kuzule hísafe mokoror goríbolla buliyóre endilla elan goijjé. Ar Bormare hone represent goríbo, inor babote sáf goríyore nogolíleyó, Cómoto hoóde hítare toitta observer hísabe, UN ambassador hísabe rakíleyó, lagatar rakíbolla dorhás goijjé. Ar de niki Amerikar Parliament Square asé, inor muntu udda ziyán niki Donald Lang Britishor asé, yíanor mare Bormar kessú decóitta ókkole alok goríyore, endilla demonstration gorí, Bormar babote sáf goríyore ekkada fáisala goríbolla Bormar pablik ókkolor torfóttun dorhás goijjé de yíanore dahái. Ar ze niki Bormar mamela asé, inore hól gora foribó de óile yían international peace and security kaim goríbolla hísabe UN General Assembly ttún veto anare eddikka gorí veto system zibá asé, ibáre hótom gorí de óile sóiyi action rasta mutabek hétukkunor mare loi faribó de yíanore yó dahá asé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóborore lagatar muntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.